מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף כ"ה עמוד א'. לאמיר נעמען דף כ"ד עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, אין קורעין, מען רייסט נישט קיין קריעה, ולא חולצין, מען רייסט די העמד צו די קלייד וואס מען האט נאר און מען expose ט די shoulders. אנדערע וואלטן אפילו ארויסגעלייגט די האנט דורך דעם. דאס איז געווען א זאך וואס האט מען געמאכט בשעת די לוויה. דאס טוט מען נישט. ואין מעברין, און אזוי אויך איז די סעודת הבראה, דאס איז אלעס די אלע זאכן אלא קרוביו של מת, דאס זענען אלעס נאר זאכן וואס די קרוב פון די מת גייט דא מאכן. רוב ראשונים זענען מסביר אז די משנה רעדט פון חול המועד, און די משנה וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן אזוי, חול המועד פון איין זייט א צייט פון שמחה, פון די אנדערע צד איינער איז יעצט אוועק, און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, די אבלים וואס זענען באמת אבלים, זענען איינע פון די ז' קרובים, ביי זיי אוודאי דארפן זיי מאכן יעדע דין פון אבילות, צו ס'איז קריעה, צו ס'איז חולצין, צו ס'איז סעודת הבראה, יעדע זאך דארפן זיי גאנץ נארמאל מאכן. ס'איז נאר דער חבר וואס גייט עס טון ווייל איך פיל מיט, איך בין זייער נאנט געווען מיט יענעם, ער איז געווען א שכן מיינער, א קרוב מיינער, א חבר מיינער, וואס א גאנץ יאר וואלט ער געקענט רייסן קריעה אויף דעם, אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן יעצט קומט חול המועד, יעצט נישט קיין צייט פאר די זאכן, ס'איז א צייט פון שמחה, פאר דעם אין קורעין ולא חולצין. אזוי אויך סעודת הבראה, אין די אלטע צייטן פלעגט מען מאכן סעודת הבראה בפרהסיא, דאס הייסט נאכדעם וואס מען קומט אוועק פונעם פעלד, מאכט מען א סעודה בפרהסיא, מען קומט זיך צוזאמען, ווי די גמרא גייט שפעטער זאגן ברחובה של עיר, און מען פראוועט א סעודה צוזאמען. די געדאנק פון די סעודה איז אז דער אבל עסט נישט זיין אייגענע עסן. ווי מ'האט שוין געלערנט מ'לערנט דאך אלעס ארויס פון יחזקאל, וואס די פסוק זאגט אונז דארטן אלע הלכות, שטייט דארטן ביי יחזקאל ולחם אנשים לא תאכל, יענעמ'ס ברויט זאלסטו נישט גיין עסן, לערן איך ארויס פון דארטן, סתם א אבל, ער דארף יא עסן יענעמ'ס ברויט. און די שאלה איז, איז דאס נאר די ערשטע סעודה נאכן קבירה, איז דאס די גאנצע טאג פון די קבירה? אבער על כל פנים, ס'איז דא אזא מושג ווי א סעודת הבראה. און די סעודת הבראה נארמאל געווען בציבור, דאס הייסט בפרהסיא. מענטשן האבן מיטגעגעסן. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן היות יעצט חול המועד, ס'איז א צייט פון שמחה, די סעודה, איך ווייס ס'איז א סעודה, אבער למעשה איז דאס א סעודה וועגן מאכט עס וועגן אבילות, פאר דעם זאלסטו וויסן, גיי דיך נישט מצרף זיין צו אזא סעודה, ווייל די אלע זאכן, דאס איז נאר אלא קרוביו של מת, נאר פאר די ז' קרובים, און נישט סתם מענטשן וואס ווילן דא מאכן זאכן ווייל זיי פילן זיך נאנט צו די מת, צו זיי פילן זיך נאנט צו די משפחה דא וואס האט יעצט איינעם פארלוירן. זאגט די משנה נאך א דין, ואין מעברין אלא על מיטה זקופה, ווען מען גייט דא מאכן די סעודת הבראה, ביי די סעודת הבראה נארמאל פלעגט מען עס מאכן מיט א איבערגעדרייטע בעט, אזוי ווי מען ווייסט דאך ביי די ביי יעדע ביי די גאנצע אבל, די אלע זאכן אלע בעטן ביי אים אין שטוב דארף מען איבערדרייען, און פאר דעם דא יעצט גיי איך מאכן די סעודה ביי אים אין שטוב, איך מאך עס נישט בפרהסיא, איך מאך עס ביי אים אין שטוב, דאך מענטשן קומען דאך מנחם אבל זיין, און די שאלה איז, די בעטן וואס ליגן דארט אין שטוב, דריי איך זיי איבער, דריי איך עס נישט איבער, נארמאל ביי די אבל דארף איך אלעס איבערדרייען, און אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, אוודאי די אבלים אליינס, זיי זיצן אויף א איבערגעדרייטע בעט, ס'איז נאר די מענטשן וואס קומען באזוכן, די מענטשן וואס קומען מנחם אבל זיין, ביי זיי זאלסטו וויסן, ואין מעברין אלא על מיטה זקופה, ווען זיי קומען אריין זיצן דארטן, זאלסטו וויסן די בעט דארף זיין גאנץ נארמאל, די נארמאלע position. די אבלים? יא, זיי זיצן יא אויף א איבערגעדרייטע בעט. מוז די אנדערע ווילן מסביר זיין אז דאס גייט אפילו אויף די אבלים, אז בשעת ווען זיי עסן די סעודת הבראה, זאלסטו וויסן גייט מען נישט קיין איבערגעדרייטע בעט. זאגט די הייליגע גמרא, ואפילו חכם, דאס הייסט אזוי, די משנה געבט מיר א כלל, זאלסט וויסן חול המועד, אין קורין ולא חולצין ואין מעברין, נישט קיין חילוק וואס ווי און ווען, נישט קיין חילוק ווער דער מת איז, דו ביסט נישט איינער פון די ז' קרובים, לאז דיך אויס פון געשעפט, דו האסט נישט קיין שייכות צו חול המועד היינט. און אויף דעם פרעגט די גמרא דאס אמת, ואפילו חכם, אפילו דער וואס איז אוועק איז געווען א חכם, דאס הייסט א גרויסער תלמיד חכם, ווי מען פרעגט אים נאר שס און פוסקים, ער קען ענטפערן, ער ווייסט, אויף אזא מענטש איז דאס אויך געזאגט געווארן? אויף דעם פרעגט די גמרא ס'נישט אמת, והא תניא אונז האבן דאך געלערנט חכם שמת הכל קרוביו, די ברייתא זאגט אונז אז א חכם וואס איז אוועק איז הכל קרוביו, און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, הכל קרוביו סלקא דעתך, וואס יעדער איז עפעס א קרוב דא? קען דאך נישט זיין, איך בין איך, איך האב מיך מיין משפחה, דאס איז זיין משפחה, וואס האסט מיט מיך? נאר וואס אלא הכל כקרוביו, יעדער האט א דין אזוי ווי זיין קרוב, דאס הייסט הכל קורין עליו, יעדער רייסט קריעה, והכל חולצין עליו, און יעדער וואס גייט מיט דעם צעריסענע מיט די צעריסענע קלייד, דער טוט עס אויכעט, והכל מעברין עליו ברחבה, און נאר אזוי אויכעט, די סעודת הבראה, מען מאכט עס אינדרויסן ברחבה, בפרהסיא, יעדער גייט מיטמאכן מיט די סעודה. פאר דעם פרעגט די גמרא די פשוט'ע קשיא, ווי קען די משנה מיר זאגן אין קורין, מען מאכט נישט מיט, דו ביסט נישט פון די ז' קרובים, לאז דיך ארויס. דא זע איך ביי חכם איז אנדערשט. איז איין מינוט, די משנה נישט מסכים מיט דעם? און אויף דעם ענטפערט די גמרא לא צריכא דלאו חכם הוא. די משנה אוודאי איז יא מסכים, נאר די פאל פון די משנה רעדט נישט פון א חכם, איז פאר דעם זאלסטו וויסן, אוודאי ווען די חכם איז אוועק דארף איך מיטמאכן, דא רעדט מען נישט פון די חכם, דא רעדט מען פשוט פון א אנדערע איד, אזוי אויב אזוי זאגט די משנה, אין קורעין ולא חולצין ואין מעברין. זאגט די גמרא אבער ווארט איין מינוט, ואי אדם כשר הוא, לאמיר זאגן ער איז טאקע נישט קיין ריזיגער תלמיד חכם, אבער איז באמת א אויסגעהאלטענער איד, דאס הייסט חס ושלום בין אים נישט חושד אויף א שלעכטע זאך, איז קיינמאל נישט ארויסגעגאנגען א שמועה רעה אויף אים, א איד וואס זוכט נאר צו מאכן מצוות און מעשים טובים, א אמת'דיגער כשר'ער מענטש. איז דאך די הלכה אויך אז חיוב מחייב למיקרי, איז דאך אויך די הלכה אז מען דארף גיין רייסן קריעה, און אויב אזוי מוז איך נישט רעדן פון א חכם, אפילו אדם כשר ס'איז די זעלבע זאך, און מען דארף רייסן קריעה, לכאורה אלע אנדערע זאכן דארף מען אויך מיטמאכן. און אויב אזוי זאגט די גמרא ווייטער, ווי קלאפט דאס מיט די משנה? און ווייטער, ווי ווייס איך דאס? זאגט ווייל איך האב א ברייתא. דתניא די ברייתא זאגט אונז, מפני מה בניו ובנותיו של אדם מתים כשהם קטנים. פארוואס פארלירט א מענטש לא עלינו זיינע קינדער, בניו ובנותיו שטארבן ווען זיי זענען קליין? אויף דעם זאגט די ברייתא, כדי שיבכה ויתאבל על אדם כשר, כדי ער זאל זיך קענען וויינען פאר אדם כשר. און מו פרעגט גלייך איינמאל איך פארשטיי נישט די ווערטער. יבכה ויתאבל? וואס? ער פארלירט א קינד ער זאל קענען וויינען? ער זאל קענען מתאבל זיין אויף אדם כשר? עוונא קא שקיל מיניה? וואס? איך נעם עפעס עפעס א משכון פון אים? דאס הייסט, אה איך גיי נעמען דיינע קינדער כדי ממילא א מענטש האט עפעס פאלש געטון, קומט זיך אן עונש פארלירט ער. אבער דא וואס? ער גייט פארלירן זיינע קינדער כדי? קען דאך נישט זיין. אלא מפני שלא בכה והתאבל על אדם כשר, נאר וואס ניין, ס'איז טאקע אלס עונש, אויף דעם וואס האט נישט מאבל געווען, אויף דעם וואס האט נישט געגעבן די ריכטיגע כבוד פאר אדם כשר, אויף דעם קומט זיך אזאן עונש, שכל הבוכה ומתאבל על אדם כשר מוחלין לו על כל עוונותיו, ווייל א מענטש וואס וויינט יא אויף אזא סארט מענטש, זאלסטו וויסן, ער געבט אים די ריכטיגע כבוד, מוחלין לו על כל עוונותיו. שבשביל כבוד שעשה לו, פאר די כבוד וואס ער האט דא געגעבן פאר דעם מת, פאר דעם אדם כשר, אויף דעם קומט זיך אים אזא שכר, און דו האסט עס נישט געטון, פון די אנדערע זייט זאלסטו וויסן די עונש איז אז דו פארלירסט דיינע קינדער. איז זאגט די גמרא זעסט דאך ווייטער קלאר פון דא, ביי אדם כשר, יעדער דארף מיטמאכן, און אז יעדער דארף מיטמאכן ווייטער נישט דא קיין חילוק חול המועד, אין די וואכן, א אדם כשר גייט אוועק דארף מיטמאכן, און ווי קען די משנה מיר קומען זאגן, אין קורין ולא חולצין ואין מעברין וואס? ווענדט זיך ווער עס איז. okay, מ'רעדט נישט פון א חכם, אבער אדם כשר? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דלאו אדם כשר הוא, ווייטער מ'רעדט נישט דא פון א אדם כשר. פרעגט די גמרא איין מינוט, okay, מ'רעדט נישט פון א חכם, מ'רעדט נישט פון אדם כשר, פיין, אבער ואי דקאי התם בשעת יציאת נשמה, אויב איז ער געווען דארטן בשעת יציאת נשמה, חיובי מיחייב, איז ער דאך יא חייב. דאס הייסט, ווען וואלט ער געווען דארטן בשעת מעשה איז ער דאך יא חייב אפילו ס'איז חול המועד. איז ווייטער, די משנה זאגט מיר, אין קורין, ולא חולצין ואין מעברין, מיט א שטארקייט מיט א זיכערקייט אן קיין ווען וואס ווי און ווען. און למעשה זעה איך, אויב וואלט ער געווען דארטן בשעת מעשה, אוודאי דארף ער יא. איז איין מינוט, די משנה איז מסכים, נישט מסכים. ווי ווייס איך דאס? זאגט די גמרא אזוי, דתניא, רבי שמעון בן אלעזר אומר, העומד על המת בשעת יציאת נשמה, א מענטש וואס איז דארטן בשעת מעשה, נישט קיין חילוק ווער דער איד איז וואס גייט אוועק פון דער וועלט יעצט, און נישט די גרויסע מר בר רב אשי, נישט די גרויסע צדיק, נישט די אדם כשר, א פשוט'ער מענטש, זאלסטו וויסן, חייב לקרוע, דער מענטש וואס איז דארטן בשעת מעשה ווען יענער גייט אוועק פון דער וועלט, איז חייב לקרוע, אלס כבוד פונעם מת. און למה זה דומה, איך וועל דיר געבן א שטיקל צוגלייך א משל, זאגט ער לספר תורה שנשרף, צו א ספר תורה וואס איז געווארן פארברענט, שחייב לקרוע, וואס דעמאלס דארף ער גיין רייסן קריעה. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דאס איז דאך צוגעגליכן צו א ספר תורה. ווי רש"י זאגט שוין, מ'קען עס ארויסלערנען פונעם פסוק, כי נר מצוה ותורה אור, נר אלקים נשמת אדם, דאס הייסט ביידע ווערן אנגערופן די זעלבע זאך, די זעלבע נר. און פאר דעם זאגט די גמרא, דער מענטש איז דאך צוגעגליכן צו א ספר תורה, און אזוי ווי דארטן דארף מען רייסן קריעה, איז דא דארף אויך יעדער איינער דארף רייסן קריעה. אנדערע פשט אויף דעם איז, אז די ספר תורה, ווי לאנג איך האב א ספר תורה פאר מיר קען איך ליינען פון דעם, איך קען מקיים זיין מצוות, אז איך קען עס נוצן, איך קען לערנען פון דעם. די מצוה פארברענט, דאס איז עס. די זעלבע זאך מיט דער מענטש, ווי לאנג ער איז אויפן וועלט, ער קען אריינכאפן, טון נאך א מצוה, נאך א גוטע זאך, און ער קען זיך אויפבויען. יעצט וואס ער איז אוועק קען ער שוין גארנישט מער מאכן. און פון דעם פרעגט די גמרא ווייטער, דו זאגסט מיר אזוי בלעכענערהייט, אין קורע, ואין חולץ ולא חולצין ואין מעברין, לכאורה דא זעה איך אז ס'יא דא א חיוב, און די משנה מאכט נישט קיין חילוק, סאו איינמאל איז די משנה זיך חולק צו נישט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, דלא קראו התם בשעת יציאת נשמה, ווייטער די משנה רעדט נישט פון אזא סארט פאל, סאו די משנה רעדט נישט פון א חכם, די משנה רעדט נישט פון א אדם כשר, די משנה רעדט נישט פון א פאל וואס איז געווען דארט בשעת יציאת נשמה, און וויבאלד דו האסט די אלע זאכן, אה, אין אזא פאל דעמאלטס ביסטו גערעכט אז אין קורעין ולא חולצין ואין מברין. דערציילט די גמרא, כי נח נפשיה דרב ספרא, ווען רב ספרא איז אוועק פון דער וועלט, לא קרעו רבנן עליה, איז די חכמים דארטן האבן נישט געריסן קיין קריעה. אמרי זיי האבן געטענה'ט, לא גמרינן מיניה, אונז האבן גארנישט געלערנט פון אים תורה, ער איז נישט געווען אונזער רבי, אונז האבן גארנישט געלערנט פון אים, ער איז טאקע געווען א גרויסער חשוב'ער מענטש, אבער מה לי ולך, און פאר דעם האבן זיי נישט געריסן קיין קריעה. אמר להו אביי, האט אביי געזאגט צו זיי, מי תניא הא רב שמת? איין מינוט, ענק מאכן דא א טעות, ס'שטייט עפעס אז נאר דער רב, דיין רבי, דער וואס דו האסט געלערנט מיט אים, ער איז אוועק, דעמאלס דארפסטו גיין זיצן קריעה, דעמאלס דארפסטו רייסן קריעה, דעמאלס דארפסטו זיך אויפפירן אבילות. חכם שמת תניא, די ברייתא זאגט אונז ערשטנס אז חכם שמת, און אוודאי ער איז געווען א חכם. ועוד כל יומא שמעתתיה בפומיה בבי מדרשא, און נאך מער ווי דאס, זיינע ברייתות, זיינע הלכות, זיינע אלע פסקים, דאס הערט מען דאך פון אים א גאנצע צייט אין בית מדרש. און פאר דעם זאגסטו, רב ספרא איך האב גארנישט מיט אים, איך ווייס נישט, וואס הייסט דו האסט גארנישט מיט אים? דו לערנסט נישט אין בית מדרש? אפילו דו האסט נישט מיט אים directly, אבער זיינע שמועות, זיינע פסקים, דאס רעדט מען דאך again פון דעם א גאנצן טאג אין בית מדרש. און אויב אזוי אוודאי האסטו א חיוב צו גיין זיך אויפפירן מיט דיני אבילות, און פאר דעם פארשטיי נישט, ענק רייסן נישט קיין קריעה, דער גרויסער רב ספרא איז אוועק, ענק טוען פאלש. סבא, איז די חכמים האבן שוין געמיינט, okay, שוין אריבערגעגאנגען א שטיק צייט, איז דאך נישט היינט אוועק, און אויב אזוי מאי דהוה הוה, פיין מ'האט טאקע פאלש געטון, אבער too bad, וואס זאל מען יעצט טון, ס'איז שוין אריבער די צייט. אמר להו אביי, זאגט אביי, ניין, תנינא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, חכם כל זמן שעוסקים בהספד, חייבין לקרוע, ווי לאנג מ'איז זיך נאך מתעסק מיט די הספדים, מ'רעדט נאך פון דעם, ס'הייסט מ'האלט נאך אין די שלושים, זאלסטו וויסן חייבין לקרוע, און וויבאלד יעצט שטייט מען נאך אין די שלושים, אויב אזוי זאלסטו וויסן ס'איז נישט פארפאסט, זאלסטו יעצט גיין רייסן קריעה. איז סבור למיקרי לאלתר האבן זיי געפלאנט, okay ווייסטו, האסט געזאגט מ'דארף רייסן קריעה, לאמיר עס יעצט מאכן אויפן פלאץ, לאמיר מתקן זיין. אמר להו אביי האט אביי געזאגט, ניין, תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, חכם כבודו בהספידו, די בעסטע צייט איז צו געבן די מערסטע כבוד איז בשעת ווען מ'געבט א הספד דארטן, so גיי צו א פלאץ וואס מ'גייט דיר געבן א הספד אויף רב ספרא, און דעמאלטס בשעת מעשה, דארטן עסטו גיין, עסטו רייסן קריעה, און מיט דעם האסטו געגעבן דעם גרעסטן כבוד צו רב ספרא. דערציילט די גמרא, כי נח נפשיה דרב הונא, ווען רב הונא איז אוועק פון דער וועלט, סבור לאותביה ספר תורה אפוריא, האט מען געהאט געקלערט דארטן ארויפצולייגן א ספר תורה אויפן בעט דארטן אויפן מיטה ווי די מת ליגט. ביי חזקיהו המלך האט מען אזוי געטון, צו ווייזן די גרויסע גדלות פון חזקיהו המלך, וואס איז געווען א מלך יהודה, און כאטש וואס ער איז געווען א קעניג איז געווען א מורא'דיגער אויסגעהאלטענער מענטש, א ריזיגער תלמיד חכם, אמת'דיגער צדיק, האט מען געלייגט אויף זיין מיטה האט מען געלייגט א תורה, א ספר תורה, מען האט געוואלט ווייזן מיט דעם, ער האט מקיים געווען וואס שטייט דא אינעווייניג. און דאס האבן זיי געוואלט אויך דא טון פאר רב הונא ווען ער איז אוועק. איז אמר להו רב חסדא, דער תלמיד רב חסדא זאגט צו זיי, צום עולם דארטן, מילתא דבחיי לא סבירא ליה, ענק ווילן דא מאכן א זאך פאר רב הונא וואס בשעת ווען ער האט געלעבט האט ער נישט געהאט הנאה דערפון, האט נישט געהאלטן מ'טאר דאס טון, השתא ליקום לעבדי ליה, יעצט וואס עס גייען מאכן פאר אים? וואס? דו ווילסט דא מאכן כבוד פארן מת, ביים אפלייגן א ספר תורה, צו ווייזן די גדלות פונעם מת, אבער ער אליינס האט נישט געהאלטן דערפון, און פארדעם גיי נישט טון אזעלכע זאכן, און פארדעם, ס'פאסט נישט, דאס איז נישט די ריכטיגע זאך. ווי ווייס איך אז ער האט נישט געהאלטן דערפון? זאגט די גמרא אזוי, דאמר רב תחליפא, אנא חזיתיה לרב הונא, איך האב געזען רב הונא, דבעי למיתב אפוריא, האט זיך געוואלט זעצן אויף א בעט, והוה מנח ספר תורה עליה, און אויף יענע בעט דארטן איז געווען א ספר תורה, וכף כדא אארעא, האט געטראפן עפעס א קריגל דארטן האט עס איבערגעדרייט געלייגט אויפן ערד, ואותיב ספר תורה עילויה, אנשטאט צו גיין זיצן אויפן בעט ווי די ספר תורה ליגט, האט ער געהאלטן דאס איז אסור, פארדעם האט ער אראפגענומען די ספר תורה, געלייגט אויף עפעס א צווייטע זאך, און שפעטער האט ער זיך געזעצט אויפן בעט. און פארדעם זאגט רב חסדא, זעסט דאך מיין גרויסן רעבן רב הונא האט קיינמאל נישט צוגעלאזט אזא זאך, און פארדעם אלמא קסבר אסור לישב על מיטה שספר תורה מונח עליה, ער האט אוודאי געהאלטן אז ס'איז אסור צו גיין לייגן א ספר תורה, דאס הייסט כ'קען נישט גיין ליגן זיצן אויף א פלאץ וואו די ספר תורה ליגט, איז פאר דעם וועסטו יעצט מאכן א כבוד פאר אים און לייגן די ספר תורה אויף א פלאץ וואס ער ליגט, ער איז דאך געווען דעם וואס האט געהאלטן מ'טאר דאס נישט טון, און פאר דעם איז דאס נישט די ריכטיגע זאך. זאגט די גמרא, לא הוה נפיק פוריא מבבא. מ'האט געהאלטן יעצט גייען מאכן די לוויה, מ'האט אים ארויפגעלייגט אויף א מיטה, און די פראבלעם איז נאר געווען אז די מיטה האט נישט געהאט קיין פלאץ אדורכצוקומען די טיר, איז סבור איז סבור האט מען געהאט א קלער דא, לשלשושי. דרך גגין, לאמיר אים אויפהייבן, לאמיר אים ארויסנעמען דורכן דאך, דאס הייסט א פענסטער וואס איז געווען דארטן, לאמיר אזוי אראפנעמען. עפעס א אנדערע אינטערעסאנטע וועג. אמר להו רב חסדא האט רב חסדא ווייטער געזאגט, ניין, הא גמרינן מיניה, אונז האבן דאך געלערנט פון רב הונא אז חכם כבודו דרך פתח, אז די חכם, די כבוד ריכטיג איז, צו נעמען א דורך פתח, דורכן נארמאלן entrance, גייען מיר ארויפשלעפן דורכן דאך אזוי אראפנעמען, דאס איז נישט די כבוד פארן רעבן, דאס טאר מען נישט טון. איז ווייטער קלערן זיי וואס טוט מען? איז האבן זיי געקלערט סבר לאשנויי מפוריא לפוריא, ווייסט וואס למדנו עפעס א שמאלערע בעט, לאמיר אים אריבערלייגן פון איין בעט אריבער צום אנדערן בעט, דורך דעם וועט מען קענען אדורכגיין די טיר. אמר להו רב חסדא, זאגט רב חסדא ניין, הכי גמירי מיניה, ווייטער, איך וועל דיר זאגן וואס איך האב געלערנט פון מיין רעבן, חכם כבודו במיטה ראשונה, די כבוד איז אויפן בעט וואס מען האט אים ארויפגעלייגט דארטן, דאס איז די ריכטיגע כבוד, אויף דעם דארף ער בלייבן, גיין טוישן בעטן דאס איז נישט א זאך וואס מען טוט. ווי ווייס איך דאס? זאגט ער דאמר רב יהודה אמר רב, מנין לחכם שכבודו במיטה ראשונה, ווי ווייס איך אז פאר חכם איז דאס א מורא'דיגע כבוד אז ער בלייבט במיטה ראשונה, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט דארטן אז ווען מ'האט גענומען די ארון פון בית עמינדב אין גבעה, וואס די ארון איז געליגן דארטן פאר צוואנציג יאר, דאס הייסט לכתחילה איז געקומען פון די פלישתים, שפעטער איז אנגעקומען דארטן ביי אים אין שטוב, איז יעצט נאך צוואנציג יאר גייט מען עס ארויפנעמען צו עיר דוד, שטייט אין פסוק דארטן וירכיבו את ארון אלקים אל עגלה חדשה, און מען מיינט נישט דא אז מען האט געבויט עפעס א נייע עפעס א נייע עגלה, עפעס א נייע וואגן וואס מען האט ארויפגעלייגט דעם ארון אויף דעם, נאר די פלישתים ווען זיי האבן פארשיקט דעם ארון, זיי האבן געהאט דארט מורא'דיגע צרות, האבן זיי פארשטאנען דאס קומט וועגן דעם ארון, האבן זיי פארשיקט דעם ארון מיט עפעס א וואגן, מיט א גרויס כבוד, איז למעשה איז די וואגן וואס מ'האט דעמאלטס עקסטער געבויט, דאס איז די עגלה חדשה וואס מ'האט דעמאלטס געהאט געבויט, מיט דעם האט מען געשיקט דעם ארון, און מיט דעם האט מען עס יעצט ווייטער געשיקט צו עיר דוד. דאס הייסט, איך וויל עס האלטן אויפן ארגינעלן פלאץ וואס איז געווען אין אנהייב, איך וויל נישט גיין טוישן. איז פאר דעם דא אויך, דו האסט א מת וואס ליגט אויף א מיטה, גיי אים אריבערנעמען פון איין בעט צום צווייטן, דאס איז נישט קיין כבוד, דאס איז נישט די ריכטיגע זאך. זאגט די גמרא פריץ בבא ואפקיה, וואס מען האט געטון איז, מען האט צובראכן די טיר, און אזוי האט מען אים ארויסגענומען. די גמרא דערציילט ווייטער, רב הונא איז דא אוועק, פיין, מען האט אים מסדר געווען, מען לייגט נישט קיין ספר תורה, מען האט מסדר געווען, מען האט שוין ארויסגענומען פון די טיר, יעצט גייט מען מאכן די לוויה, יעצט הייבט מען אן א הספד, איז פתח עליה רבי אבא, הייבט אן רבי אבא און ער זאגט אזוי, ראוי היה רבינו שתשרה עליו שכינה, זיין גדלות פון דעם מת איז אזוי גרויס, אויף רב הונא וואלט געדארפט שורה זיין די שכינה, אלא שבבל גרמה ליה, ווייל למעשה האט ער געוואוינט חוץ לארץ, די שכינה איז נישט שורה אין חוץ לארץ, איז פארדעם דאס איז געווען די חסרון פארדעם האט די שכינה נישט קיין שורה זיין אויף אים. אזוי גייט דארטן דער הספד. אזוי זאגט דארטן רבי אבא, און ער שטייט דארטן בשעת די גאנצע עולם שטייט און ער זאגט זיינע ווערטער. מתיב רב נחמן בר רב חסדא, פרעגט רב נחמן בר רב חסדא, ואמרי לה רב חנן בר רב חסדא, פרעגט ער איין מינוט, די פסוק אין יחזקאל זאגט אונז, היה הווה דבר ה' ליחזקאל בן בוזי הכהן בארץ כשדים. ארץ כשדים איז נישט ארץ ישראל. איין מינוט, די אייבערשטער האט זיך באוויזן צו אים אין ארץ כשדים. איין מינוט, וואס הייסט? ס'איז דאך חוץ לארץ. דער בעל דרשן שטייט דא און ער זאגט, אה, וויבאלד ער איז אין חוץ לארץ פון דעם האט נישט זוכה געווען צו השראת השכינה. דא זעה איך די פסוק זאגט, אה, ס'איז דא אזא מצוה ווי השראת השכינה אויך אין חוץ לארץ. אבער מ'דארף געדענקן, דא שטייט איינער וואס גיבט א הספד, און ווייטער פרעגט ער דא קשיות, איז טפח ליה אבוה בסנדליה, די טאטע זיינער, ס'הייסט רב חסדא, געבט אים אזא שטויס מיט זיין מיט זיין שיך אדער עפעס whatever, ער געבט אים אזא קלאפ, אמר ליה, זאגט ער אים, לאו אמינא לך, האב איך דיר נישט געזאגט, לא לא תטרוד לא תטרוד עלמא, גיי נישט דא, מאך נישט משוגע די וועלט כאילו, וואס ביסטו מטריח מיט אזעלכע קשיות, קשיות וואס הייבן זיך נישט אן, בפרט מען שטייט דא מיטן א הספד, פרעגסט אריין, פרעגסט עפעס קשיות פארוואס? עס פאסט נישט די קשיות. ווילסט וויסן די תירוץ? מאי היה, די פסוק זאגט דאך טאקע, ווי די פסוק הייבט אן, היה היה דבר ה' אל יחזקאל בן בוזי, און פאר דעם זאגט ער וואס איז דער לשון היה, זאגט ער יא ס'איז טאקע מאי היה שהיה כבר, צוויי וועגן וואס מ'קען עס לערנען, אדער אז ס'איז שוין געווען, די גילוי שכינה איז שוין געווען בשעת ס'איז געווען ארץ ישראל, יעצט קומט אויס אין חוץ לארץ האט עס פשוט ממשיך געווען, אדער די תירוץ איז טאקע, ס'איז געווען א אמאליגע זאך, ס'היה אמאל איז געווען אזא זאך אז אין כשדים אינדרויסן פון ארץ ישראל איז געווען השראת השכינה, אבער סתם אזוי ווייל נישטא קיין השראת השכינה, איז פרעגסטו דא אויפן בעל דרשן פארוואס ער איז מספיד זאגט אזעלכע ווערטער, תירוץ איז ס'איז אמת, אדער ווען מ'קומט פון ארץ ישראל קען מען עס מיטשלעפן מיט זיך, אדער געווען א אמאליגע זאך דארטן וואס איז געווען השראת השכינה, אבער סתם אזוי חוץ פון ארץ ישראל איז נישט דא קיין השראת השכינה, און פון דעם וואס דער רבי אבא זאגט דא אלס הספד איז זייער ריכטיג. דערציילט די גמרא ווייטער, כי אסקיה להתם, ווען מ'האט געברענגט דעם ארון ארויף קיין ארץ ישראל, איז אמרי ליה לרב אמי ולרב אסי, איז האט מען געזאגט פאר רב אמי מיט רב אסי, רב הונא אתי, זאלסטו וויסן רב הונא קומט! איז זיי האבן פאלש פארשטאנען, זיי האבן געמיינט ער קומט אין פערסאן. אמרי האבן זיי געזאגט, כי הוינן התם, ווען אונז זעמיר געווען דעמאלס אין בבל, לא הוה לן לדלויי רישא מיניה, מען האט געציטערט פאר אים, מען האט נישט געקענט אויפהייבן די קאפ פאר אים, אונז זעמיר געווען אונטערגעטעניגט פאר אים, וואס ער האט גע'פסק'נט דאס איז געגאנגען, דאס הייסט מען האט נישט געהאט קיין דעה דארטן. אבער השתא אתינן הכא, יעצט ווען מיר זענען דא אנגעקומען קיין ארץ ישראל, אתא בתרין, קומט ער יעצט אונז נאך? ניין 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 דאס שוין נישט, דאס הייסט ער וויל קומען דא געזונטערהייט, אבער יעצט זאל מען זיך נאכאמאל אונטערגעבן אונטער אים, דאס שוין נישט, דארטן איז ער געווען ערשט האט מען זיך אונטערגעגעבן, אבער דא ניין, ער קומט נאך אונז, אויב אזוי אונז זעמער דא אונז גיימער זיך נישט אונטערגעבן אונטער אים. אבער אמרי ליה האט אים געזאגט, ניין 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 ענק מאכן א טעות דא רב אמי מיט רב אסי, ארונו בא, ער קומט נישט לעבעדיגערהייט, די ארון קומט יעצט אן. איז דערציילט די גמרא, רב אמי ורב אסי נפק זענען ארויסגעגאנגען אקעגן דעם ארון, רבי אילעא ורבי חנינא לא נפק, איכא דאמרי אנדערע פארציילן אביסל אנדערשט, אז רבי אילעא נפק און רבי חנינא לא נפק, איז אויף דעם פרעגט די גמרא דנפק מאי טעמא, דער וואס איז ארויסגעגאנגען אקעגן דעם ארון, קומט מקבל פנים זיין דעם מת, וואס איז פשט? זאגט די גמרא דתניא, יא, ווייל אונז האבן געהאט געלערנט אין א ברייתא, ארון העובר ממקום למקום, א ארון וואס גייט איבער פון איין פלאץ אריבער צום צווייטן, עומדים עליו בשירה, נישט קיין חילוק ווי לאנג ס'איז צייט ס'איז אדורך געגאנגען, דא קומט יעצט צו די פלאץ פון די מנוחה, דא גייט מען אים באגראבן, און אויב אזוי זאלסטו וויסן מען מאכט איבער געוויסע זאכן, עומדים עליו בשירה, אלס אבילות מאכט מען נאכאמאל די שירות, ואומרים עליו ברכת אבלים, ותנחומי אבלים, דאס הייסט מען מאכט נאכאמאל א שבעה, יעצט ווערט ער באגראבן, יעצט מאך איך נאכאמאל איבער אבילות. דלא נפיק, דער וואס איז נישט ארויסגעגאנגען אקעגן די מת, פארוואס טאקע נישט, מאי טעמא? אויף דעם זאגט די גמרא כ'האב אויך א ברייתא, דתניא, ארון העובר ממקום למקום, א ארון וואס גייט פון איין פלאץ צום צווייטן, אין עומדים עליו בשירה, שטייט מען נישט דארטן בשירות, ואין אומרים עליו ברכת אבלים ותנחומי אבלים, און פאר דעם זאגט אקעי, מען מאכט נישט קיין דין אבילות, וואס האב איך צו גיין אקעגן? אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אקעי, יעדער האט זיך זיין ברייתא, פיין, אבער למעשה קשיין אהדדי, איז דאס נישט קיין סתירה איינס צום צווייטן? אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא, כאן ששידלו קיימת, כאן בשאין שידלו קיימת. אויב די גוף איז נאך אינטעקט ס'איז נאך צוזאמען, דעמאלטס אוודאי דארף איך מאכן דין אבילות. און פאר דעם זענען זיי געגאנגען אקעגן רב הונא. ס'איז נאך געווען אינטעקט אלעס. די ברייתא וואס שטייט מען דארף נישט, פארוואס ווייל ס'איז אין שלדה קיימת. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ורב הונא שלדה קיימת הוה, איז דאך געווען זיין גוף נאך געווען אינטעקט ס'איז נאך געווען אלעס צוזאמען, אויב אזוי דער וואס קומט נישט פארוואס טאקע נישט? אויף דעם זאגט די גמרא ודלא נפק לא סיימוה קמיה, ער האט געמיינט עפעס די אינפארמעישן וואס ער האט געהאט באקומען געווען פאלש, ער האט געמיינט אז ס'איז נישט שלדה קיימת, אויב אזוי איז נישט דא וואס ארויסצוגיין קעגן רב הונא, און באמת איז נישט געווען אזוי, אוודאי איז יא אנגעקומען אין איין שטיקל, און וועגן דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן אין אמת'ן וואלט מען טאקע געדארפט גיין, נאר דער וואס איז נישט געגאנגען פשוט באקומען די פאלשע אינפארמעישן, און פאר דעם איז ער נישט אנגעקומען דארט צו מקבל פנים זיין דעם מת. אז למעשה ער קומט אן קיין ארץ ישראל און מען דארף אים גיין באגראבן, איז אויף דעם זאגט די גמרא, אמרי היכן נינחה, ווי למעשה גייט מען לייגן אזא גרויסע גדול, מען קען נישט לייגן סתם צווישן מענטשן, ווער נאך טרעפט מען אזא גרויסע מענטש, אין גדלות אין תורה, גדלות אין מידות, ווער נאך האט מען אזא סארט מענטש וואס מען קען אים גיין באגראבן לעבן אים. איז האבן זיי מחליט געווען מען גייט אים באגראבן לעבן רב חייא, די גמרא דערציילט יעצט אז רב הונא רביץ תורה בישראל, אז רב הונא איז דאך געווען א גרויסע מרביץ תורה בישראל, ורב חייא רביץ תורה בישראל, אזוי אויך איז רב חייא געווען א גרויסע מרביץ תורה בישראל הוה, און פאר דעם פאסט זייער גוט, אה, רב הונא איז יעצט אנגעקומען, לאמיר אים לייגן לעבן רב חייא, ס'פאסט זייער גוט, רב חייא, רב הונא, ביידע גרויסע מרביצי תורה, פאר דעם פאסט זייער גוט איינער זאל ליגן איינער לעבן דעם צווייטן. האבן זיי יעצט געקלערט אבער, מאן מעיין ליה, ווער וועט אריינגיין דא אין די מערה, ווער וועט זיך קענען דערוואגן צו גיין באגראבן דעם הייליגן דעם הייליגן מת דא? אמר להו רב חגא, האט רב חגא געזאגט צו זיי, אנא מעיילינא ליה, איך וועל עס מאכן, איך וועל אריינגיין צו די מערה, איך וועל אים גיין באגראבן דארטן. פארוואס איך? זאגט ער אזוי, דאוקמתיה לתלמודאי, ערשטנס, איך האב איבערגע'חזר'ט מיין לערנען, ס'הייסט, איך געדענק מיין לערנען, איך קען מיין לערנען, ווען האב איך דאס געטון, כי הוינא בר תמני לתרסי שנין, ווען איך בין געווען אכצן יאר אלט, דאס הייסט איך האב גע'חזר'ט, זאלסט וויסן שוין ביי די אכצן יאר האב איך אלעס געהאט אינגאנצן קלאר, און נאך מער ווי דאס, הגם איך בין נאך א בחור דעמאלס, ולא חזי לי קרי. נארמאל ווען א מענטש זעט קרי מיינט עס ער געהאט פאלשע מחשבות צו עפעס און ער זאגט ניין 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 איך בין אינגאנצן ריין איך בין בקדושה בטהרה און פאר דעם זאלסטו וויסן איך בין א פאסיגע קאנדידאט צו גיין באגראבן רב הונא. און נאך מער זאגט ער ומשמע לי קמיה איך בין אויך געווען דער וואס האט משמש געווען דעם גרויסן רב חייא דאס הייסט איך בין באקאנט מיט זיינע מעשים וידיע בעובדיה און איך קען זיך אויס ווי ער האט זיך אויפגעפירט מילא מען גייט דאך אים דא באגראבן לעבן רב חייא איז דאס זייער פאסיג אז איך זאל אים גיין באגראבן. און ער דערציילט, איך וועל דערציילן איין קליינע מעשה פון רבי חייא, דיומא חד אתהפכא ליה רצועה דתפילין האט זיך אויסגעדרייט די רצועה פון די תפילין, אנשטאט די שווארצע חלק זאל זיין צו ארויס, איז געווען צו אריין, ס'הייסט די אנדערע חלק פון אינעווייניג איז געווען אויף ארויס, ויתיב עלייהו ארבעין תעניתא איז געזעסן אויף דעם פערציג טעג תעניתים. דא זעסטו די גרויסע גדלות פון רבי חייא. איז פיין. איז די עולם מסכים פיין, אז דו טראגסט דיך אן געזונטערהייט. איז גייט רב חגא עילאי, ער גייט אריין דארטן און ער וויל אריין ער וויל גיין באגראבן דעם ארון. הוה גני יהודה מימיניה דאבוה, איז למעשה מ'זעט דארטן רב חייא איז באגראבן, אבער די פלאץ דארט איז נישט ליידיג לעבן אים. פון איין זייט איז דער עלטערע זון פון אים, יהודה, ער ליגט פון איין זייט פון רב חייא, וחזקיה משמאליה, און זיין יונגערע זון חזקיה ליגט אויפן לינקע זייט. און אויף איינמאל הערט ער, אמר ליה יהודה לחזקיה, דאס הייסט ער שטייט דארטן און ער הערט ווי יהודה, דער עלטערע ברודער וואס איז שוין לאנג אוועק, זאגט פאר די יונגערע ברודער וואס איז אויך שוין אוועק, ער זאגט אים, קום מדוכתך, שטיי אויף דא פון דיין פלאץ, דלאו אורח ארעא, ס'איז נישט די כבוד, דקאים רב הונא אז רב הונא זאל דא מוזן ווארטן, דאס הייסט מען גייט אים דא באגראבן, רוק דיך אביסל, מאך פלאץ. זאגט די גמרא בהדי דקאים, דער חזקיה, ווען ער גייט דא אריבער פון איין פלאץ צום צווייטן, ער קומט ארויס פון זיין קבר, איז קם בהדיה עמודא דנורא, קומט ארויס א פייער, חזייה רב חגא, רב חגא געבט א בליק און ער זעט עס, איבעס האט ער זיך מורא'דיג געשראקן, איז זקפיה לארוניה הייבט ער אויף דעם ארון, כאילו זיך צו protect ן, ונפק ואתא, און למעשה איז ער ארויסגעגאנגען, און און. די גמרא דערציילט נישט באמת די מעשה די סוף פון דעם, ס'הייסט ער איז ארויסגעגאנגען פון די מערה, אדער מוז מען זאגן לכאורה אז ער האט באגראבן אדער שנעל אפגעיאגט פון דארטן, אדער קען מען זאגן ס'דא אנדערע וואס זאגן אפילו אז ס'איז געבליבן עפעס אזא סארט נישט ממש געווארן באגראבן אויפן ריכטיגע פלאץ, whatever, ס'איז בכלל נישט קלאר בכלל וואס דאס מיינט צו זאגן איין מעשה צום צווייטן, און איינער זאגט רוק דיך פון פלאץ, מאך פלאץ. על כל פנים אלעס הויכע זאכן, און פאר דעם איז שוין אינגאנצן קלאר דא וואס די גמרא זאגט דא. אבער די גמרא לייגט צו והאי דלא איניש ענש, דאס וואס ער איז נישט געווארן באשטראפט, דאס הייסט נישט געווארן פארברענט פון דעם פייער, משום דזקפיה לארוניה דרב הונא, פארוואס וויבאלד דא האט זיך געווען מטריח געווען מיט מיטן קבירה פון רב הונא, דאס דער זכות האט אים האט אים באשיצט, און פאר דעם איז אים אליינס גארנישט געשען. צדיק גמור נאך א מעשה, כי נח נפשיה דרב חסדא ווען רב חסדא איז אוועק, סבר לאותובי ספר תורה אפוריה, ס'הייסט רב חסדא איז דאך געווען די תלמיד פון רב הונא, איז יעצט האט מען געוואלט לייגן אויף זיין בעט האט מען געוואלט לייגן א ספר תורה, אמר להו רבי יצחק האט רבי יצחק געזאגט מילתא דלרביה לא סבירא ליה, א זאך וואס זיין רבי האט שוין נישט געהאלטן דערפון, אנן ניקום ונעביד ליה, מ'האט דאך פריער דערציילט ווי רב חסדא זאגט בשם רב הונא זיין רבין אז ער טאר נישט טון אזא סארט זאך, דו וועסט עס מאכן פאר די תלמיד פאר רב חסדא וועסטו ארויפלייגן א ספר תורה? מעג מען דאך נישט טון. אויף דעם זאגט די גמרא, למעשה סבר דלא למישאל על כרעיה, נאכדעם וואס נאכן קבירה וואס מען האט דא מען האט יעדער האט זיך צוריסן זיין קלייד, איך בין א גדול וואס איז אוועק, האבן זיי געהאט א קלער אפשר טאר מען נישט גיין פאררעכטן וואס מען האט דא צוריסן, אמר רבי יצחק בר אמי האט געזאגט, חכם, ביי טאטע מאמע טאר איך נישט גיין פאררעכטן שפעטער, כ'האב געריסן קריעה דארף עס בלייבן, מה שאין כן ביי חכם, כיוון שהחזירו פניהם מאחורי המיטה, שוללין, שפעטער מעג מען עס גיין פאררעכטן. דאס הייסט בעצם געווען די גאנצע מעשה פון רב הונא ווי ער איז אוועק, און שפעטער אויך קורץ רב חסדא דער תלמיד וואס איז געווען דארטן בשעת זיין קבירה.